Si usted sufre de bruxismo y duerme con una placa miorrelajante, quiero contarle que la placa ayuda a que no desgaste o rompa los dientes, pero no quita el bruxismo. El bruxismo hay que quitarlo de raíz. Hoy les enseño una maniobra con puntos de acupuntura. Con los dedos meñiques le ponen presión. Con los dedos pulgares, el macetero y los 3 últimos dedos, donde acaba la ceja, al lado, y hacen esta maniobra durante 1 minuto seguido. ¿Qué más puede hacer una persona que sufre de bruxismo? Un masaje especializado de bruxismo y cuello, o hacer el programa completo con el tratamiento fisioterapéutico para el bruxismo, que lo pueden encontrar en marcelapedrazapirates.com, y les dejo este cupón que tiene una vigencia de 48 horas para que puedan comprar el curso con descuento.